Pertanyaannya? Pertanyaan jih, siban ayah beuna saboh sikap ataupun saboh target nyang tapeugét lé tanyoe untuk cita-cita besar ke depan. Ka. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Target beuet seumeubeuet adalah meunyoe kheun Abu, lôn neuk peumeurdeka ureuëng dari keujahilan huköm agama. Nyan target utama geutanyoe pesantren. Beumeurdeka ureuëng Aceh dari jajahan kebodohan dalam huköm agama. Nyoe target. Selama gohlom mencapai target, berarti droeneuh gohlom bekerja yang baik untuk mencapai target nyoe. Jadi saran lôn, nyoe keuh watée nyoe geutanyoe tabuka pengajian-pengajian di daerah-daerah nyang mantong ureuëng hana tu'oh meuseumayang bilom. Bék tabuka pengajian di daerah-daerah nyang le ureuëng bri seudeukah. Nyoe keuh nyan. Hana seudeukah ka hana. Lam keuh tasut tajak bak daerah nyang terpencil untuk tabri ileumé keu agama. Jadi target besar geutanyoe pelajar, mengajar, dayah mandum-mandum adalah memerdekakan. Nyoe haba Abu Mudi watée buka dayah Wadek Jalak kan nyoe. Bagaimana nak? Peue target lôn? Lôn peumerdeka ureuëng Aceh nyoe daripada keujahilan huköm agama. Nyan target tegas. Nyoe keuh target nyoe geutanyoe nyang harôh teucapai. Nyoe lôn rasa nyan keuh nyang sama-sama inoe taperjuangkan. Masalah geutanyoe jijajah, nyoe dalam bidang peue jajah, nyan payah takalon lé bak nyang keunong jajah. Dalam bidang peue jajah, nyoe ka hana ibi seumeubeuet lé nyang ka jajah teuh. Tapi meunyoe mantong geutanyoe ibuka untuk tapeugét pengajian, gohlom na ijajah. Cuma geutanyoe, sifat geutanyoe miseue jih, ék meunang gob. I gob kadang-kadang lagée lôn peugah bunoe. I seumeubeuet i gob hana kalon bak ureuëng beuet nyan materi. Tapi jimita palaén materi. Adoe hana item korban droe. Nyoe nyang ureuëng nyang jineuk seumeubeuet di jih beuet awaknyan, nyang seumeubeuet ileumé awaknyan nyan, peunteng beukeutem beuet mantong. Nyan beuna sikap nyan bak geutanyoe, insya Allah target geutanyoe pun teucapai. Lagée lôn peugah bunoe. Keempat, nyang hana mantong.